Kal. Dann Lassevage Weiler 0, 0, Dikrech Union 05 fir Téiteng 0, 0. Jo, voilà. Il exagère.